may kami manangkang sa mablaw na kayo, may pagkarabi kayo amin. Kaya idalong ni Ron sa tingin kaday di oras. Kaya ang kakadwa tayo manangkang sa pangripaso, mangadal, eskwela sa batina tayo, Sabbath Confession, kaya patyaning pagtultuloy mo ito, jarag sa kiyo mapupuray ka dahil pinagundaway, takas na kiti bagbaga na kiti kakadwa tayo sa iglesia, kada kiti distrito kapsat, kaya at dati kiti kakapsat, kiti papanglakayan, kiti Sabbath school leaders, nga babaen kada ito'y nanumong nararamitin tayo kapsat. Kaya mausar ka nga isumot tayo iti tumulong kada iti kakapsat, iti tiyempo kakapsat, panagadan, eleksyon tayo iti eskwela sa batina. Sakbay iti amin, dawatig man na may sa tayo iti panagkararag tayo kakapsat. Managayat ken managparabol ng Diyos. Sika nga Diyos na yan. Sika nga nagayat na hindi. Idingin din mo di anak mo na may salatan kami. Ragsakin ng Diyos tumay itulong itatang oras. Iulimi hindi panagdayo. Kastamot ka hindi panagyaman. Dayawin da ko Diyos sa Diyos na yan. Diyos nga tuloy nga raramigan din tayo. Yaman kami yung Diyos na nagiti kasapulan ni tinagdawal daw kinitin mga kawanlabas. Nang nangunay iti na espirituan na delusyon. Nga iso iti pundasyon di kitang amin ni pakulit na delusyon kaya ng Diyos. Iti na fisikalan. When oray pa iti ng pilihan. Kinurayan iti panagrelasyon ni sa umay kami yung Diyos na pagpaidalan isan kong espiritu kada ito na oras. Tapno da ito'y panagripaso ni kada ito eleksyon. Nga isu Diyos ti inadal mi kada ito'y kalawas. Mabukil ni kadi nga isu ipakuli kada kami. Tapno da ito'y panggap iti eleksyon ni Diyos ket marami ito nada kami ito ket ayatin ni Diyos. Iti ang saksing at pait iti naman pagyaman kami o Diyos na pinausan na kami ikinaluteng di anak mo. Kalpasan na pinakawan na kami kanil paspas. Dili tinawag ni ikay karyante na ng Jesus. Amen. At datay mong kakapsat, iti may kaduwang eleksyon tayo kada iti na quarterly tayo kakapsat. Iti paulo na iti quarterly tayo making friends for God. The joy of sharing God's mission. Dagayang iti ragsak. Nya dito yung baga natin pag-leksyon na tayo. Dagang iti ragsak na intun na makipasit tayo. Nga itid tayo dahil ayat ni Apo Diyos kadagit sa kasabat. Anya dahil na uding quotations dahil nadal tayo di na panalawas kapsa. Kuna na ni Mrs. White, huwag mabalin na kuman. Nganya nga aramiden iti panggap ng isalakan na iti managbasol nga saan na tayo ang kasapulan. Ngayon, kaya't nung kakabsat nga makipasit tayo, tapnong maamuan tayo, mananam tayo, dahil ragsak iti maysa nga pan nakakita iti managbasol ang may salakan. So nga iti adadalan tayo kabsat umunag tapno amaamin tayo akas dayjin kugit hindi na pan alawas kapsa. Iti theme iti General Conference kaday iti 5 tawan nga sumrag kakabsat isu dayto. Jesus is coming, get involved. Amin tayo kumankit makipaset. Ket daytoy pagleksyonan tayo kakabsat iturong na tayo kaday chay nga ayat ni Apo Diyos, tarigagay ni Apo Diyos nga maamin tayo kuman ket makipaset. Kuna na, the joy of sharing God's mission.
Iti adalan tayo, wenno ti inadal tayo kada ito nga lawas kabsat, nga isu iti bukleng tayo, because it is a lesson review, isu iti winsome witnesses. Dagiti saksi kakabsat, nga inusar ni Apo Diyos, nga nakaskas daaw iti bunga daydi panagsaksida. Iti paset nga mayulo nga naikabit ti pagleksyonan tayo ket isu iti libro iti Aramid, Acts chapter 4 verse 20. Basahin tayo kakabsat. For we cannot but speak the things which we have seen and heard. Anya iti kunana? Saan ni akabailan no saan nga ibagami? Dagiti abambanag ang nakita mi ken nangagmi. In other words, kunana, masapul nga ibagami, lapdan da kami man, ngem ibaga ta ibagami, dagijay anasaksyan mi. Idi na panalawas, inted tayo di kay papanan iti saksi, the meaning of witness. Dayjay kakabsat ang nakakita, adda idi ang napasama. Ket isu ibagana no anya dayjay nakita na his personal experience, no anya dayjay ang napasabak ang nakita na. Ket idi na panalawas kabsat, iti inadal tayo is why witness. Inted tayo dayjay 5 a rason no apay nga agsaksi tayo kakabsat. Idi na pangalawas, I use it on a personal note. Ay, tinusar ko. Ngumitatan, ikabil tayon, nga datayon kakabsat. Anya digiti 5 nga rason. Umuna, we witness because we love Jesus. Intun no inayat tayo ni Apo Jesus, ibaga tayo, dahil inarabid na iti panagbiag tayo. May kadwa kakabsat, we witness because we want to make Jesus happy. Iti ragsak ni Apo Jesus, iti nadal tayo din ang panalawas, dahil jamot lang intin nga pangaring, dagiti talo ang napukaw. The lost sheep, the lost coin, and the lost son. Ket insuma total ng kabsat. Ngayon nga nasapaw lang dahil akarnero nga nayawan, dahil pirak ang nayawan, kundi anak ang nayawan, at da iti ragsak iti langit. So nga intun no agsaksi tayo, kayat tayo nga maragsakan ni Apo Jesus. Iti may katloy din ang panalawas inadal tayo, we witness because we obey Jesus. Isu ti kuman, bilin ni Apo Jesus in kayo, kit ibagayo. Iti may kapat, we witness because God gives us the opportunity to witness. Kenti maudi, we witness because we want our faith to grow. Witnessing is a spiritual exercise. Kasapulan iti pagita yung kabsat. At DJ, orso rin tayo niya, no agar aramid tayo ti health lecture nga acronym, you start. DJ E, hantay nga mabukal iti nasaya at asalun at kakabsat. Ulitek, hantay nga mabukal iti nasaya at asalun at no awan DJ letter E, DJ new start. DJ letter E, DJ new start with exercise. Spiritually, we need to exercise our faith, and that is by witnessing. Isungat ti adalin tayo kakabsat kada ito nalawas is about personal witnessing. There is unusual power in personal testimony. No, dahil puso tayo kakabsat kat pinabara dahil ayat ni Apo Diyos kada tayo. Kat no babaan iti parabor na binalbaliwan ng iti panagbiag tayo kakabsat. Adda iti baga tayo. Kunana ni Mrs. White iti Desire of Ages, page 826. The wonderful love of Christ will melt and subdue hearts when the mere reiteration of doctrines would accomplish nothing. Anya nga nagpintas kabsat? Mabalin siguro nga iti maysa
nga tao ang muna nga ibaga dagiti doktrina tayo nga kabsat. Mabalin na siguro nga in master na. Ngaman niya iti kunanan ni Mrs. White. Adda digidjay analaing amang ibaga. Ngem sa anda kakabsat. Ngagbalin analaing asol winner. Tadayjay gayam puso nga isu kakabsat iti binurak ni Apo Diyos. Babaen kadayjay nga ayat na. Intun no ibaganan dayjay personal experience na. Itawag ng nga. Isu dayto iti adalin tayo kadayto nga lawas kapsat. Nakita iti pagleksyonan tayo. Nga adda iti talo kakabsat nga classifications wenno grupo dayto inted ti pagleksyonan tayo nga winsome witnesses. Una, pinaulwa kakabsat, demon-possessed turned witnesses. Nakakita kayo dayjay linuganan sa iro kakabsat. Nakakita kayo na dayjay pinagrigrigat na. Personally, as a minister, I have sinned and I have been used by God. Kadigituin nga bambanat. Iti libro kakabsat ni Marcos, Mark chapter 5 verses 15 to 20. Isu kakabsat insalaysay na nga adda iti maysa at tao, maysa lalaki, nga isu kakabsat ket linuganan iti sairo. He was possessed by the devil. Iti kaadu kakabsat, dayjay sairo, iti kunana ni Mark, it was legions because many evil spirit live in him. Ket iti panagbiag daytoy a lalaki kakabsat, saanen nga iti pagtaengan da tapay narungsot. Adun iti dadaelen na. Saandan a makontrol ket iti naramid da kakabsat in kabilda ijay Campo Santo ket dagiti bakante nga pansyon isun iti pagtaengan na. Saanen a makaaday dijay the inkawardan kakabsat, he was tied with chain. Malabit duwa nga saka, malabit duwa nga ima. Nakakadenan kakabsat. Kitiraramidin nga langenen, sugsugatin nan iti bagina. Lumakaalan iti nakadem batuman wala niya, hanan ang makontrol iti anyaman nga aramidin na kabsat, sugatin na iti bagina. Ket iti rabii aglalaaw. Awanen tigkayat amapan kenkuana. Ni may sangalda ni Apo Jesus na pa. Idi lumabas kakabsat, nakita ni Apo Jesus dayjay a lalaki. Ni Apo Jesus no da makita na. He saw the possibility of salvation in the person. Nakita na iti lalaki. Ito masidag ni Apo Jesus, digijay sa iro, nakipagpakaasida. Adamat kakabsat iti asideg, digijay agtartaraken iti pangen iti baboy. Apay nga pangen kakabsat, itimbaganan ni Marcos, a herd of swines. Iti bilang na, ket kuna na it is about 2,000. Ket idin nga makipagpakasi digijay nga sa iro kuna na, ibaon na kamin ijay baboy. Pinaruar ni Apo Jesus kakabsat, dagitoy asairo, legions of them, ket napandan ijay baboy. Ket dagijay nga baboy nagtaray da kakabsat. They run to the sea, ket natay da. Nagruar dayjay adaman. Denggan yun, iti pa nagtungtong ni Apo Jesus kadaytoy a lalaki nga nawayawayaanen kadayjay apan nakaadipen iti sa iro.
Kunana ni Apo Jesus, go home to your friends and tell them the great things the Lord has done for you and how He has compassion on you. Agawid kan, iti pamilyan ket ipadamag mo kadakwada, iti naindaklan nga inaramid iti Apo ken ka, gapu iti kaasina. When Christ has compassion, adda ket adda iti aramidin niya. Datdatlag kakapsat ti aramidin ni Apo Jesus tapay, His heart is overflowing with love. Kitagtultuloy, ket idin dayjay lalaki kunana, napan. Anya iti bilin ni Apo Jesus, inka iti pamilya. Denggen nyo kabsat, kunana, timanaw ti lalaki ket impakaamuna iti sakop iti Diniapolis iti naramid ni Jesus kenkwana. Now what's the point? The point is, gapun iti ragsak, dayjay a lalaki ket addan iti padamag na. He is now a witness. Addan iti personal testimony na, iti inaramid na, saan laangan nga iti pamilya na, no di din iti sakop iti Decapolis. Iti Decapolis kakapsat iti Deca sa ngapulo, polis ket syudad, 10 cities, a cluster of 10 cities. Ang lapit din iti naramid na kapsat niya. Ket dagiti nagdengeg kenkwana, listen to the conclusion of this story of Mark. Nagsidaaw amin ang nakadengeg iti padamag na. This is the wonderful story of personal witnessing. So, biyan tayo magkapsat. Kasama kapatid na tatay dyan lalaki. No alaak dayjay 2,000 ababoy. Nakakulan niya. Live ko na tayo si Bibiyag. Ket baluran day tatak, kabil mo nga 5,000 per head. Iti may isang ababoy. I-multiply mo 2,000 times 5,000, iti balur dayjay alalaki kapsat 10 million. Dayjay akin po pa siguro dayjay baboy akit. Agungat, napukaw na 10 million. Timbay right na ijibay-bay na tayo na. But to God, a soul that is saved is worth more than 10 million. Anya balur mo, anya balur ko, anya balur di lalaki nga dadalin to Europe sa. It's not that 10 million worth of 2,000 pigs saan. Dahil ti balur ko, kan ti balur mo, ti balur tayo Europe sa. Isu, dahil biyag iti anak ni Apo Jesus. Dahil may katmo kakabsat na devil possessed, isu itinsurat man ni Mark. Iti libro na iti Mark 16 verses 1 to 11, in salaysay na kakabsat. Nga idin nagungaran ni Apo Jesus. Iti nasapala unay, iti bigat, iti Domingo, ni Maria Magdalena, ni Maria nga ina ni Santiago, ni Salome, ket napanda iti tanem ni Apo Jesus. Ngem saandan ang nakita dayjay bagi ni Apo Jesus ta nagungaren. Ket iti maysa nga anghel ket imbaga na kadakwada, apan yung ibaga kadagijay nga adalan ken ni Pedro nga isuna ket mapan iti Galilea ket ijay makipagkitan to kada kayo. It was early Sunday morning. Amo yung tiragsak na kakabsak. Dagijay nga babae. Nang nangruna kadaytoy Maria Magdalena. No alain tayo istoryanan ni Maria Magdalena, no apay nga inkabil iti pagleksyonan tayo kakabsat, nga isuna ket maikabil iti grupo iti demon possessed third witnesses, agsipud ta ni Marcos kabsat inbagana nga daytoy nga babae
isu iti dinalusan ni Apo Jesus ipito a demonyo, 7 demons. 7 is complete. Kahit ng asawa, she was really completely controlled by the demon. Ngem winayawayaan kakabsat ni Apo Diyos. And she had a story to tell. Kunanan ni Apo Jesus nupat sa dinuntun ti pakaikasaban iti ebanghelyo. Itinagan ni Maria Magdalena will always be told. Saan tayo kakabsat? Malabit saan tayo? Nga niya, kas da ito'y lalaki, ken kas ken ni Maria Magdalena. Nga saan tayo pelangat kang nagbalin ang kapadasan that they were devil possessed. Iti may kadwa kakabsat. Uneducated men turned witnesses. Iti libro iti Aramid, Kapitulo 4, versikulo 13, Acts 14, verse 13. Now, when they saw the boldness of Peter and John, and perceived that they were uneducated and untrained, they marveled. Anya iti pa nakaamuda ken ni Pedro ken ni Juan. Dulagipon tayo kakabsat ni Pedro may isang agkalkalap. He was not educated. Saan nga naka-eskwela kakabsat kaday jay a formal a pag-eskwelahan. Di pag-eskwelahan dagamin iti the school of the rabbis. Haan. Iti kasapanan napanin ang nagtrabaho so that he could earn a living. Iti pa nagtrabaho na agkalkalap. Kasjay may ni Juan. Awang may iti formal education na kakabsat. Iti inbaga that they were uneducated and untrained. Anya, tao da, matlaeng ganay, agpapadadan normal, awan adan. Ngem anya iti naibagada kakabsat. And they realized that they had been with Jesus. Anya ipinapasama. Kadaytoy a grupo dagiti adalan nga indalan kakabsat ni Pedro idi awanen ni Apo Jesus. Untrained, uneducated men, common men. But they had been with Jesus. Kadayjay nga kadadaken ni Apo Jesus at dan iti may bagada, they were a witness. Ket nakita da nga itinbaga na kabsat, iti tured nga panagsauda ni Pedro ken ni Juan, nagsidaaw dagiti edukado nga membro iti Sanhedrin. Ito'y iti pagtinagan iti kaduan kadatay. In our local churches, seldom that we have dayjay kunata yung kakabsat nga professionals. That is our term na Pilipino, professionals, members of our churches. Nagsayat no agurnong dagiti professionals kakabsat. Nagsayat no digitoy educated ket itida day siya nga training da nga agpaay iti trabaho ni Apo Dios, although they might not be under the payroll of the organization. Kalpasan iti panagtrabaho day iti lawas apan da iti church. And I could just imagine a church being led and managed by educated person. Ngem iti kaaduan dagiti nanumo ang kakabsat. Agtaltalon, makitaltalon, anyaman iti trabaho, nanumo da kakabsat. Ket intun no sumrek dan iti kapilya. Lowly, diba?
Dagitoy digijay ibagbagana iti pagleksyon. Nga inton no usaren ni Apo Diyos dagito. Agsiddaaw to dagiti tattao. Iti inaramid ni Apo Diyos iti panagbiag. Iti mikatlo kakabsat. Iti pagleksyon ng tayo. A persecutor turned witness. Iti libro iti aramid, kapitulo 26, iti sibubukal nga kapitulo kapsat, istoryaan ni Lucas, dayjay kapadasan ni Pablo, idin ati makder iti sangwanan ni Ari Agripa. I have chosen verses 19 and 20 from Acts 26 kapsat. Daytoy iti inbaga ni Pablo iti nakatakder iti sangwanan iti ari. Kunana, therefore King Agrippa, I was not disobedient to the heavenly vision, but declared it first to those in Damascus and in Jerusalem and throughout the regions of Judea, and then to the Gentiles, that they should repent and turn to God and do works befitting repentance. Insalaysay kakabsat ni Pablo, no kasano dahil panagbiag na. Inbagana no anya itinagapuan na. No anya iti adal na dahil manang kakabsat niya from the uneducated men ni Pedro ken ni Juan, apan tayo iti educated men nga isuna kakabsat ni Saul. Saul, ket isuna kakabsat ket maysa kadagiti adda iti doctorate na kuma ino iti kwatay katan in our present educational setup. He holds a PhD in law. Namato. Takitaan nyo lang ganyan na. Greater part of the New Testament is the Pauline epistles, dagiti surat ni Pablo. Ket no basaan nyo dagiti surat ni Pablo kabsat, naunag dagiti panakaisalaysay na taapay surat iti edukado, a scholar, isuna ni Paul. Insalaysay na nga da iti panggap na nga apan na kumanga persecuted dagiti Kristiyano, naala na dayjay inted dagiti papadi, the high priest. Igom na kabsat dayjay death decree ket mapan iti Damascus. But on the road of Damascus, he met the Savior. Nagpakita ken kuana iti maysa asirmata. Kunana ni Apo Jesus, why are you persecuting me? Inayaban ni Apo Jesus, daytoy a persecutor ni Saul, inaramid na nga witness, binalbaliwan na kay tinagan na. Paul, isuin baga na kabsat, I was not disobedient to the heavenly vision. Ni Paul nagbalin kakabsat natulnog nga saksi. Agsipod tamapan isuna iti Damascus, intuloy nang inyong una iti Damascus. Idi awan ti mamatiken ko ana taapay ammuda no sino ni Paul. Ni Saul ko nakay idi ta idi palagad Saul. Ammuda nga idi nga the first Christian martyr ni istuna ni Esteban, Saul was there. Di kan mo nakabutang anya. Nga dayjay may sa kakabsat a persecutor, itatan agtakderen asaksi. Gamdan ganyo, kunana no din basahin tayo jinteramente nga 26. King Agrippa kunana, you almost persuaded me. Apay, nga nagtulnog, I was not disobedient. Kaya nangaruga sa when, if we put it on the positive statement, Paul could have said, O King Agrippa, I was obedient. Nagtulnog ako.
Apay nga agsaksi tayo, may isang rason, hindi nga panangalawas. Agsaksi tayo because I will obey. I want to obey the command of Jesus. Ni Saul nang nakakabsat dahil command ni Jesus on the road of Damascus. Ni Pablo in Bagana, I was not disobedient to the heavenly vision. Saul became Paul, and Paul became the apostle to the Gentiles. Anya iting kasabana kabsat. Kuna na in kasabak ang masapol nga agbabawi da kadagiti basbasol da. First, repentance. In kasabak, kuna na nga agsublida iti Diyos. Ay ba na po sa return unto me. Agsublida iti Diyos. In kasabak nga aramidin da digiti bambanag nga mangipakita iti nagbalbaliwan da. Saan agsardeng nga agrepent iti tao? Saan met nga agsardeng nga agsubli iti managbasol nga nagbabawi nga mapan ken ni Apo Dios? Adda iti component nga imbaga ni Pablo kabsat. Ipakita da babaen iti aramid dagiti bambanag apakakitaan iti anya nagbabawian. Kumusta tayo met kabsat? Now let's put it on our side. Kumusta tayo met kabsat? Inaiban natin ni Apo Diyos si kahit saksi. In the book of Sister White, in the Acts of Apostles, page 31, she wrote, the Savior knew mo ni Apo Jesus that no argument, however logical, would melt hard hearts or break through the crust of worldliness and selfishness. He knew that his disciples must receive the heavenly endowment, that the gospel would be effective only as it was proclaimed by hearts made warm and lips made eloquent by a living knowledge of Him who is the way, the truth, and the life. Aday ti may isang kaskasaba. We call it a cottage meeting. Ket inted ko kaday gundaway iti may isang layman. Apaming suportaran. Kalpasan iti duwang rabi, agawid kamin, ket dedalan mi nga pilpilyen mi no agawid kamin manipod iti lugar ti kaskasaba, pagnaan mi kakabsat dayjay balay, daytoy alaymen. Idi makabatog kamin, kuna na pastor dumagas kay pay. Hanmi ko mga mayat iti dumagas ngayon, I feel there is an urgency in the voice of the layman. So, I motioned kadigay katwani, bimaba kami tilugan, simret kami tibalay, kaday ito nga kapsat. Listen to his testimony. Pastor, unana, ladingitek ni ibaga, anya ko. Dahil ito nga rabiin, iti mauding rabiin, nga panagtakter ko. I stop. I listen. Nagdumog ket haan yung nagsama. Kunak ket, brother, kunak, no siya itagdungag kadaya panangasakam na urnos.
It is logically arranged. The dayto nga kabsat has underwent training schools of our laymen. Amo yun no digiti laymen ti agadal kabsat at the day mark Bible da. Day kabil iti Biblia, di umuna nga pahina, no pinalad ako man, no ti adalin tayo kumakit about the Holy Scripture. Adalahin kakabsat note da, basa, agsasaruno. Tapay, addan iti chain verses, addan ijay nga namarkaan tayo di Bible, it is already a marked Bible. Ngam dayto nga kabsat, urayin no awan tayo di marked Bible na. Amo na di pagpagan. And then I said, dinggin nyo din baga na kapsa, pastor ko na when amok ibaga. But there's no fire. Anya di baga na ni Mrs. White. He knew that his disciple must receive the heavenly endowment. That the gospel would be effective only as it was proclaimed by hearts made warm and lips made eloquent by a living knowledge of Him. Isong malagit po, di tungtungtong kami, malagit po dahil siya. Ilustrasyon nga, uri siya inusosar po kapsa. Aday timay sa nga theater, ijay London. The theater was filled with a spectator. It was a standing room only, SRO. Ijasangwanan na dadigiti actors. And one eloquent actor was called a front. Inaiban din ijasangwanan. In-interview da, kits kunada, do you know Psalm 23? Kukuna na din yung actor, yes. By child, I had been memorizing Psalm 23. Kit kunada, can you recite it for us? The actor was so eloquent. Idiruginan kakabsat Psalm 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He posts where you want to post. He give impressions on words he want to put impressions. Idin nga aglipasen nga punana, surely goodness and mercy shall follow. Dagiti tao kakabsat ti makterdaket inted da iti standing ovation. Idin nga nagtugaw digitoy nga spectator. A lowly man came up nga handang inayayaban. Ket napan di sangwanan ket punana ka DJ MC. Will you please allow me to recite also Psalm 23? Intinda ka sa idin nga nagrugi DJ nga tao. Ano ulbi? There was silence in the theater. Idi nga ibagbaga na word after word of Psalm 23. There was silence, a deafening silence. The Diyos usarin tayo kausat na idiomatic expression na dahil karayong kat ng tinag mo kamangin mo. Idinalpas awan ipanakpak. But every eyes were crying. At da'y tinagsaludsod kat kuna na, what made the difference? Anya itinagtumaan na. Denggan nyo kagabsat ti kuna na, da'y jay nga moderator, when da'y jay nga MC. The actor knew the song. Dahil aktor amuna iti Salmo 23. Dahil to'y nga lalaki amuna dahil siya. Kanya itinadal tayo pa sa
We are called to be witness for Christ. Excuse me. And our personal testimony is what matters. We have to tell what the wonderful things God has done for us and how His grace has transformed us. Ang kararating Diyos. Managayat kayo man parabol ng Diyos. Agyaman kami, itinaramid niyo kadigitoy na tao may nadal. Dahil lalaking Diyos, no winawayaan ti anak mo, iti pan nakadipan, iti kapuso. Maria Magdalena, ni Pedro ni Juan, Urepay, ni Pablo. Umay kami tatamat ni Diyos. Idanyaman ti estado iti panagbiag niyo sa rin na kami. Tulungan na kami ako. Tapnong kayat ni ipaset. Kadrijay na panakiten, bag-ataw. Iti panakasanakan na nalilipadang iman pasok. Tulungan na kami, Diyos. Babayan tinasantuan ng Espiritu, ipasagapset mo dahil di maatal kaligiti puso yung kanya. Balbaliwan na kami, babayan ti parabo. Tinagan niya po may Jesus at yaman kami. Amen. Kainan. Kanyan nga gundaway kapsat at makatagalimanan. Ket no, ada iti simple nga naitulong ni kada kayo babay dahil nga ni Apo Diyos manigal. Isuli tayo itidayaw ket na Diyos Diyos. Nimbagarami man. Akas day kay gagangay babae pakan. Ay ayatin na kayo na Diyos. Ket ay ayatin.